Pini nelitum Dhansiri arlo pen puthot labangso media athengno cheklang nangkok abangke chethan nanglang, lasi aphrangsi labangso Karbi Longri Abirta lapen KAT News kelang akorte ingjir jirpo jirpi kadokave aphanta nelitum ning kangsam pen nangtum aphan kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Lapen ke adunthu media akorte atum nanglitum aphan kachopha apor ateng pen nangtum kevang apot nangtum aphanta choro parpiklo. Je pini nelitum Dhansiri arlo APHLC atum pen pini kevangthu nangkok athe abangke lahelo, je rong asar amei atum kedamtang 28 day patumi alanglitum pulo, alanglitum aphan pinremdet pu aputhak, alanglitum aphan la rong asar amei aphan lason nangkipu apot alanglitum pulo diya chohang nangji pu, laso aputhak apotsi nelitum pini lamklar mate lamvoi labangso aputhak kachipi aphansi nelitum vanglo. Lasi nelitum kipudam athe abangke lahelo, je kedamtang 6 October arni Harsing Ronghang alangli akehai kaningje alam do dak. Laso kaningje alam abangke dak ilitum mola media along ta langponlote thekponlongji. Alanglisi kipulo, halabangso ahut ok kevai kachijor lapen ke video langno kaviral aputhak ahut, je Karbi Anglong ahut chodutlo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong atum ahut chodutlo labangso ahut, je alanglitum kaningje lahai along ke bisar kendar ke Karbi Rong Asar Amei aphansi nanghodai nangji. Lapen Karbi Rong Asar Amei atumsi lahai along anke bisar kendar ta klemji. Lapen bisarpo pusi alanglitum chechaklo. Lapen halabangso ahut a video clip ta do non nelitum along 6 October alanglitum kaningje. Lasi halabangso video clip along kaningje atengsi nelitum abangke kedamtang nelitum press meet along ta nelitum jongpon nangkoklo. Labangke alanglitum kacharjulong abangke kadokave pusi pulo, seta nelitum halabangso kedo aphansi kejongdap. Harsing Ronghang akehai alangli 6 October arni kapangdak ajoinesi nelitum abangke jong nangkoklo. La non kedamtang 23 November Chokihola along, Ram Terang arong along, lapen ke Khoyasing Terang, GB, alanglisi labangso alam ke kaningje. Je nelitum arong along lapusonlo, Ram Terang arong alonglo. Kosonlo ho, amen ke Onima Kropi, Onima Kropi abangke otlangno choklemdetlo. Amat la rong asor atum risomar atum kadokave langdun mat depdun chenglo. Amat labangso kabisar along, je nelitum bisarlo, amatsi nelitum pen edetlo, amat Women Justice Forum atum aphansi nelitum hodai ponthudetlo pusi alangli pangdak. Lasi halaso ateng pulotangte ilitum along Sixth Schedule area arlo, lapen ke ilitum along ajakong kedonei pulotangte kopiloma, lake rong asar atumlo. Pulotangte nanglitumsi labangso aron ke ingsai pame pen pajudundet nangji apotlo. Women Justice Forum atum ke alanglitum ke non aphi si nangcheseng ba alanglitum along pen ke alanglitum bisar nangpo seta so-arlo atum alanglitum la extra pache bisarvet nangji apotlo. Seta halabangso arni kopi apotsi nanglitum bisar ekthedet ma pusi nelitum ke hala Khoyasing Terang, Khoya Terang aphansi nelitum karjupon pado. Seta non abangke alanglitum abangke halabangso chini pameme pusi kipu. Seta ladak ke amethangsi chethandaklo. Neli ke Ram Terang arong alonglo, lapen neli men ke Khoya Terang pusi alangli chipu, lapen GB pusi alangli chipu. Laso apotsi nelitum ke jongdam nangkoklo. Lake nelitum ke rong asor ba rong asar amei atum aphan le kiputot, kipudamsit pu aphan kali. Hala alangtum aphan kipudamsit, hala kechokche abang aphansi nelitum ke jongdam nangkoklo. Athe nanglitum halabangso ahut ok kevai kachijor ahut sitame nanglitum kabisar nangji ke nanglitumsi aronlo. Lapen nanglitum bisarvek nangji lapen nepvek nangji apotlo. Athe Rudraksha chi-itan ke hala ke Bongo Sena penaklo. Bongo Sena amonit penaklo. Apotsi alangliphan pini arnisi anta kangsai theklongledet. Laso alam ta nelitum jongdam memelo. Athe alangli ke choklem chokchedetlo, la-an ta lila ilitum aphansi Karbi akhei aphan morjot nangkejorlo. Video langno, alangtum kam langno, choklemlo, choklemlo ta, video langno ta chipaviral lang. Logote labangso arloso ta alangli methang ta lasonsi video ta chebonai doset. Pulotangte halabangso kechokche ke kosonlo. Lasi halaso tame je rong asar amei atumsi kangsaiji pusi alangli Harsing Ronghang chipudetlo. Amatsi akaprek organization lapen akaprek asong atum anke dodun kleplo. Seta pini arni seta alanglitum bisar thekthedet lapen nep thekthedet. Lasi alanglitum bisar nangji pulo, nep nangji pulo. Alangli Rudraksha itan pen pulotangte lake ilitum aphan kopilo matha. Lasi laso alamvoi along pen neli kipudam kangtung abang ke lahelo, nanglitum halabang bisar det tha. Nangtum halabang bisar vek nangji. Bisar pen kenep nangpaklang tha. Non puthot ta thangta ave. Law and order pen ta nepne. Karbi rong asar amei pen ta nepne. Lapen akaprek asong asong atum ta nep thekthedetlo. Lake pusi padamponglo. Pulotangte ladak ke kosonlo. Lasi ilitum hian ke chipu aling ta haidet. Chiningje aling ta haidet. Ba ilitum ke chedan ta, chedan ra chole methang methang amonit si. Seta kechokche aphansi ilitum hadak ingsaidun nangji pulo. Lasi laso kangsai along ke nelitum tame nangcherap chitodunji pulo. Lasi halabangso kangsai ahut pen apot kaningje pusi nelitum abangke laso alam abangke ansi kedamtang a press meet along ningje nangkok. Lo, lasi laso alam pusi nelitum pini abang nangtum aphan lam klar nangpithulo, lapen lamvoi nangpithulo. Lasi Khoya Terang ke, Ram Terang arong Khoya Terang ke GB amonitlo pusi alangli chipudetlo. Lasi alangli jongsi chipudetlo tangte lata rong asar amei alongsi dodunlo ma pusi nelitum abangke kamathadamlo. Labang ke nanglitum rong asar amei atumsi, la rong asar amei atumsi nangtum ke chini nangpo. Konat pensi do ma, konbai kopi koson ma ke nanglitumsi chichinilo lake. Athe lake rong asar amei an, rong asar an kachepangrum. Lapen Rong asar an kali. Karbi rong asar amei. Karbi rong asar amei. Karbi rong asar amei.